So, when I'm bored, I was bored in the house. Days off yesterday, today and tomorrow, long weekend. And I wanted to do something. O'n eisiau mynd I gampio. Wanted to go camping. Di'r tywydd ddim yn gret, really. So, a wedyn nes I prynu OS maps ac investigatio chwilio amdan rhyw bethau stone circles a bethau. Bore maps, OS maps, looking for stone circles and or hut circles and settlements and so on. So for future investigation. Mae'n bwrw glaw. It's raining. There's been a storm. There's been hailstones. There's all types of weather today. But I thought I would go and investigate. There's one place where I think I can find. So that's what I'm going to do. Waste a couple of hours and go and investigate. Doesn't matter if the weather's bad. Here, I'll have an umbrella. Then I'll be okay. So, and I haven't posted a video up for a long time. So, well, a few weeks anyway. I think about 3 or 4 weeks by now. So I thought I'd better keep my hand in. And then so anyone else in a video bach I chi. Okay, so wel yn I chi wedyn, hwyl am y tro. Os ewch chi am dro yn y coed, fydd na chwara, fydd na chwerthin, yn dod â ni nôl at ein coed, lle mae'r pridd a'r enaid yn perthyn. Collwch eich hun yn y coed, mae'r gwyth a'r dail yn gynas, dod â ni nôl at ein coed, ac ystyr ein gwir perthynas. Dail y diafol, y da ni'n dyfodol, Cydwigoedd y cymoedd, yn sgidia'r mynyddoedd. Ac erig llwydion, lle dawnsio derwfon. I was going to investigate because there's a good patch coming down here. And I thought, I'll just have a quick look around here, see what's here. A dyma fi yn dod o draws, mae yna rhywbeth yma, mae yna cwts neu rhywbeth yma. Let's see, I think there might be a hut, there is as well. Hut circle, boys. Hut circles. Fe fel beth gynnon ni yma. Glaw maeth golad a daw greiddiau. Gollynwch bob dim yn y coed, mae'r haul drwy llenni'r holl anas, ysbecian yn ysgaf yn droed, a teimlo ein lle mewn hanas. Neu ddod. Geni, a tynnu, a ffynnu. Rhaid a bod yn ôl. Ie, dwi'n defaid neu rhywbeth dwi'n dyn nhw. Neu mi oedd na rhyw tŷ yma neu rhywbeth ar un bryd. Are you gonna follow them? Mae'n y job. Oce. Ffindio rhywbeth yma. Lle... Mae hwn edrych fel gorlan. Neu rhywbeth. Mae eisiau bod yna tŷ yma yna. Ond hwn edrych fel rhyw. Lle gadw. Lle sa rhywun yn gallu. Gadael fi profidio. Siŵr iawn. Bydd ar ôl o de.
fi rhywbeth yn y change. Ok. Dipyn o wan. So, fi ddod yn hyd. Rhywbeth am fanna. Geitio a ffidio allan. Fideo. A mae hwnna at fideo arall sydd yn at tro nesaf. Beth arall. I'll investigate another time in this area. Looks interesting. But for now, move on. A bit further on this way. Back on myself, I think. Okay, I'm all over in here now. Mae'n siŵr i fynd I fyny, ta mynd rownd a mynd I fewn I ganol y goedwig. Da ni'n meddwl rhyngwladol, yn gweithredu yn lleol, da ni'n war of the worlds, da ni'n war of the worlds, da ni'n gwisgo sgidia. Mae'n siŵr iawn, lle ar y Twmffat yn i'r coed rwan, Oce, diddorol, ddos I hyd I rhywbeth yna. Mae'n siŵr yn un o'n bedio, dwi'n yn gwrdd grwn yn ac gyda'i plan o mynd I campio I mewn i'r coed. So, ac eisiau hyd I Twmffat I hwn yna chwaith. So, plan wan, na I roed hwn I gyd at ei gilydd ac edrych mwy ar y mapiau dwi'n meddwl. Ac meddwl beth o'n i'n neud nesaf. Ond, mae'n oer wan, mae'r trywydd wedi troi wan. Mae'n yna storm, so mi wirion I fynd I gampio gan o chwytyd yn gan o storm. Mae'n cynllysg, so dwi'n lo fi'n effernol oer. Ac, ie, dwi'n mynd bwrw o bethau dim yn syniad da. Better luck next time, you film. Okay. Cool, yeah, no, I found something, but I'll go home, look at the maps a bit more, and just put this video together. It's too cold to do anything. It's been hailstorms and there's been a storm itself. Thunder and lightning, mech da trana. Ond, so adra dwi'n mynd fan wneud tân, cynas nes yn mynd gyda'r maps ac cynnwys o fan. Okay, thank you very much.